Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye, li Yuwa'b'ej, li K'ajolb'ej ut li Santil Musiq'ej. Li qaversículo naqataw sa' li hu Juan capítulo 14, versículo 26. Ab'an laj K'ojob'anel ch'ool a' li Santil Musiq'ej li kixtaqla chaq li Yuwa'b'ej sa' ink'ab'a', a'an texxtzol chirix chixjunil ut tixjultika eere chixjunil li xinye eere. Xqak'e chaq reetal chanru naq sa' li qatzolb'al xnume' chaq chiru li xamaan xnume' yooko chaq chi aatinak chirix chanru naq li Qaawa' Jesus kixchaq'rab'i rib' rik'ineb' li xtzolom. Ut anaqwan yooqo rilb'al chanru naq li Qaawa' Jesus ajwi' naxye malaj li Santil Hu ajwi' naxch'olob' chiqu naq li Qaawa' Jesus moko yal kixtaqla ta rib', wank b'an jun li ani kitaqlank chaq re. Wi ink'a' naqapaab', wi toj maji' naqataw ru, chiru li xamaan a'in yooqo chi xtzolb'al, yooqo chi rilb'al chanru naq tz'aqal relik chi yaal li Dios Yuwa'b'ej ut li Dios Alalb'ej a' li Kristo Jesus junaj ajwi' li xch'ooleb', juneb' sa' lix roxichaleb' sa' lix wankilaleb', jo'kan naq chirix a'an yooqo chi aatinak chiru li xamaan a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li choxahil Yuwa'b'ej. Lix hu li Qawa' Jwan tz'iib'anb'il kama' tana naq tz'iib'anb'ileb' li hu li wan jun xtiklajikeb', ut arin nakooxk'am chixjultikankil li k'a'ru naxye sa' li hu Genesis 1:1 naq li Qaawa' Dios a'an li kiyo'ob'tesink re li choxa ch'och'. Li naraj naxye li versículo a'in, a'an naq jo' li Dios Yuwa'b'ej, jo' li Dios K'ajolb'ej, ut jo' ajwi' li Dios Santil Musiq'ej ke'xjunaji rib'eb' ut ke'xyo'ob'tesi jun li ruchich'och'. A'aneb' li ke'yo'ob'tesink re chixjunil li k'a'aq re ru li naqil ut jo' ajwi' li ink'a' nokoruhan rilb'al laa'o sa' xb'een a ruchich'och' a'in. Ut kooxyo'ob'tesi ajwi' laa'o. Qak'ehaq reetal chanru naq li Qaawa' Dios kixyo'ob'tesi naab'aleb' li xul, k'iila paay chi xul, k'iila paay chi raxpim, chi che' ut k'a'aq chik re ru li nokoruhan chirilb'al. Ab'anan, nink'oxla laa'in naq li jwal loq' wi'chik, li jwal chaab'il, li jwal ch'ina-us wi'chik naq kixyiib' li Qaawa' Dios, a'an li winq ut li ixq. a'an li poyanam sa' xb'een li ruuchich'och' a'in. Xb'aan naq jo' naxye li hu Génesis, qayoob'tesiiq li winq chan jo' naq nokoo'ilok laa'o, jo' qajalam u naq tqayoob'tesi chan li Santil Hu. Li rajom raj li Qaawa' Dios sa' xb'een li winq a'an naq junelik raj wanq rik'in, junelik raj traatina rib', junelik raj te'b'eeq sa' komonil, sahaq sa' li qach'ool rochb'een li Qaawa' Dios. Ab'anan, li maak li kik'ulun chi tz'ajnink re li ruchich'och', li maak li kik'ulun chi jachok qe rik'in li Qaawa' Dios, ink'a' chik kooxkanab' chixb'aanunkil a'an. Ak xk'uub'ahom rix chan raj ru truuq wi'chik qasuq'isinkil rik'in li Qaawa' Dios laj eechal qe. Jo'kan naq sa' xk'ab'a' li Dios Alalb'ej, a' li Kristo Jesus, li kik'ulun chi yo'laak sa' qayanq, li kik'ulun chi wank sa' qayanq, li kik'ulun reek'ankil jo' majelal jo' rahilal li naqanumsi rajlal kutan, re naq sa' xk'ab'a' a'an tooruuq xtawb'al laa'o li qayu'am chi junelik li kiraj raj li Qaawa' Dios chalen chaq sa' xtiklajik naq kixyo'ob'tesi li winq. Jo'kan naq li Qaawa' Jesus kitaqlaak chaq xb'aan li Dios Yuwa'b'ej sa' xb'een a ruuchich'och' a'in chi wank jo' jun qe laa'o. Sa' li hu Juan capítulo 10 versículo 30 naxye, Li Yuwa'b'ej ut laa'in junaj ajwi' qu, chan. Sa' li versículo 38 re li capítulo 10 naxye ajwi', Li Yuwa'b'ej wank wik'in ut laa'in wankin rik'in li Yuwa'b'ej. Sa' li versículo 37 naxye, Wi ink'a' tinb'aanu li k'anjel li taqlanb'ilin wi' chaq xb'aan li Yuwa'b'ej, mineepaab'. Arin yooko chixk'eeb'al reetal chanru naq li Qaawa' Jesus tz'aqal kixk'e xloq'al ut kixb'aanu jo' tz'aqal re ru taqlanb'il wi' chaq xb'aan li Dios Yuwa'b'ej. Chan ru naq taaqanaw naq relik chi yaal naq li Dios Yuwa'b'ej wan rilom sa' chixjunil li k'anjel li kixb'aanu li Qaawa' Jesus re xkolb'al li winq ut li ixq? Aran sa' li hu Juan capítulo 3 versículo 16 ut 17 naxye, Xb'aan naq li Dios k'ajo' naq kixra li ruchich'och', kixk'e chaq li Ralal jun chirib'il re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq. wanq b'an xyu'am chi junelik. Arin yooko chixk'eeb'al reetal naq yoo chi aatinak chirix li Dios Yuwa'b'ej, xb'aan naq naxye kixk'e chaq li ralal li jun chirib'il chan li Santil Hu. Sa' li versículo 17 naxye, xb'aan naq li Dios ink'a' kixtaqla chaq li ralal sa' ruchich'och' re raqok aatin sa' xb'een li ruchich'och', re b'an naq chikole'q li ruchich'och' sa' xk'ab'a' a'an. Ut eb' li versículo a'in yookeb' chixk'utb'al chiqu chan ru naq li Qaawa' Dios moko yoo ta xk'oxlankil xtaqlankil chaq li Dios alalb'ej re naq taachalq chi raqok aatin, re naq taachalq chi awa'b'ejink jo' ke'xk'oxla chaq naab'aleb' reheb' li poyanam. Naab'aleb' li ke'oyb'enink re li xb'een k'ulunik li Qaawa' Jesus yookeb' chixk'oxlankil naq chalk re chi awa'b'ejink sa' xb'een li ruchich'och' a'in, a'b'anan maawa' a'an li kixb'aanu li Qaawa' Jesus. Jo'kan b'i' at was wiitz'in, naq eb' li versículo a'in yookeb' chixk'utb'al chiqu naq li Dios Yuwa'b'ej wan rilom malaj naab'al li rilom sa' xb'een li ruchich'och' re xkolb'al li winq. K'aru neke'xk'ut chiqu eb' li versículo a'in? A' li xnimal xrahom li Qaawa' Dios chawix ut chiwix, xb'aan naq wi ink'a' ta raj kixtaqla chaq a'an, li Qaawa' Jesus li Ralal, kixq'axtesi qe re naq taakamq sa' qana'aj, re naq taakamq sa' qak'ab'a'. Ani li xpaalto'k, a' li winq, ut ani li xtojok, a' li Qaawa' Jesus. Jo'kan naq k'ajo' xnimal li xrahom li Qaawa' Dios, k'ajo' xnimal li rusilal sa' xb'een li winq toj anaqwan. Toj wan kach'in chik li qahoonal, ab'an wulak ajwi' re sa' xraqik li hoonal a'in tiempo de gracia naqaye re sa' kaxlan aatin. Naq maak'a' chik tooruuq chi xb'aanunkil us ta tqaj raj chik xtawb'al li qakolb'al, us ta toosik'oq, us ta tqab'aanu a' yaal k'aru re xtawb'al li qakolb'al, moko tooruuq ta chik chi xtawb'al xb'aan naq a'an a'in li hoonal cho'q qe ut a'an naq wan ajwi'. Jo'kan naq junelik nink'e laab'oqb'al re naq chi anchalil aach'ool sik' li Qaawa', k'e li xna'aj sa' laawaanm, kanab' naq a'an t-awab'ejinq re laayu'am ut taak'e reetal chanru naq chixjunil sa' laayu'am taajalaaq. Eb' li komon juntesal te'ruuq rilb'al chanru naq najalaak li yu'amej. Xb'aan naq li Qaawa' maak'a' junaq li k'aru ch'a'aj chiru. Mare wan neke'k'oxlank re, linyu'am laa'in maak'a' aj chik ex tuqub'ankil ru. Ab'an cho'q re li Qaawa' Dios maak'a' junaq li k'aru ch'a'aj chiru. Jo'kan naq b'anyox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.